O sitting demonstration wngkha, mo kaisa choba, mo kaisa struggle, mo kaisa revolution. Revolution tamo? Revolution mane, revolution khe poriborton, swlainani. Tamono swlainai? Chwng jeta khonyorwi rijakmani, o ADC hinwi, omono Greater Tipraland swnamnani bagwi chwngni choba, omono chwng naio, omono poriborton, mono revolution, mono chini choba. Kwbangma borok Greater Tipraland ni explanation rikha, ang abono sanani thangya. Laibumani bagwi se ang sanai. Ang jokhon 1997 sano East Timor o, Geneva o thango, Jati Songho o. A somoyo East Timor prai 150 bosor poradhin tongo. Bongni borok Mister Rana Sattuni netritwe borok choba khlai tongo. Chwng hayo poroya jotono thansa wngwi. UN ni baranda o chini hai rignai borok, chini hai risa borok phalo. Borok abo donation thungo bwrwi rok, ang bo pai pai risa rignai. Kintu thansa khe choba khlaimani pore, 150 bosorni pore, tai referendum khaimani pore ba plebiscite khaimani pore bo borok 96.97% manwi borok bongni hano kiphilwi mankha, bongni dophano phiyogwi mankha. Omtwi hai kheno East Timor bo jotono kwmai thangmani 100 bosorni pore o Ireland bo bongni hano phirogwi mankha. Onek borok sao, Tiprasa rok tai jesa phano fight khainai, o hano tai phirok maya, wansa rokno tai rikhlai maya hinwi sao. Ang sao chwng mano, chini hano phirogwi mano hinwi. Tangwi, tamo hai khe mannai? Kwbangma jagani ek somoyo oro bukhimani ani para bo buini bwsa bai kolopjakmani tini srai srai wngkha. Kwbangma amchai srai srai wngkha. Tamni bisingtwi chini chobani bisingtwino srai srai wngkha nable. Tini Sixth Schedule o kono songsthan kwrwi Tripura ADC rinani bagwi. Kintu 1967 sono Tripura Upojati Jubo Somiti achaimani ulo jatiyotabadi andolon khlaimani pore, tai ang khaksa phasingo chini borom gwnang BK Rangkholni hokang khache choba khlaimani yagulo India government Bharatni Songbidhano songsodhon khlaiwi chwngno Sixth Schedule ma rikha. Aboni bagwino saka obo choba ma khainai, khama obo choba ma khlainai. Ang na bar bar no saka, saka tiyari bai thangphano khama tiyari tongkho. O khama tiyari no tini oro demonstration chini manthaini bagwi. Aboni bagwino takhurok bwkhwrok bwkha thwinani kokya. Tabukbo saka obo tongkho, khama o tongkho. Bodoland o borok bising bai saka bai choba khlaiwi jodi bongni odhikar no segwi nai manjaknai, Manipuri rok BJP, Congress, NPP hiyawi thansa khlaiwi jodi Inner Line Permit tubui manjaknai, chwng Tiprasa khe thansa khe chwng dabi manglak. Chwngno tubui mannai ble, aboni bagwino Bubagra sao, norok thansa si wng side, norokni odhikar mannai, norokni sanmani mannai, norok thinangni lama naisugwi mannai, norok bangchwi mannai. Aboni bagwino takhurok bwkhwrok, ang norokno koinani muchungo, phainai chini bwskang November ni 14 tarik Delhi o je thanani, aboni bagwi norok tiyar wngdi. Chini khorang sudu Khumulwng ya, chini khorang sudu Aguli ya, chini khorang o Delhi o bo, o Tiprasa rok je Tipra hinwi tongmani, manthai sekjak tongmani, omoni khorang Delhi o bo kwrwi rima rinai. Aboni bagwino chwng chini chobano mwthangwi tongwi chukla, onek borok sikirio, oro jodi chwng andolon khaikai, Tiprasani bai kok sakai chwng communal hinjago, chwng sampradayik hinjago. Oro tini kwbangma hukumu bo achugwi tongo kwthang. Chei se tabuk chini Sinna Kendrani MDC Rabindra Debbarma, 1980 sono dangao round up phuru bosta ki chik bai muthujakha, bwswk bujakha, bwswk jail chakha, obo sakki ang saimano. Chwngno Esrai bazaro TSF long live hinwi bono khairio chwngno. Chwngno twi gula chini Jagadish Debbarma, chini chairman, Umakanta hostel o, Umakanta hostel ek somoyo Jatiyotabadi andolonni kaisa gang. Kwbangma borok o Umakanta hostel ni no TSF o jamangwi tini leader rok wngkha. Omtwi hai kheno chwng chini bororokno thinangni bagwi, chobani bagwi swlamwi ma kwlangnai takhurok. Chwng chini odhikarni bagwi, chwng wansa darani khaimai hinwi no rwkhlai phunuknai, chini case Supreme Court o NRC ni. Oro chini borom gwnang B K Rangkhol tongo, chini borom gwnang Jagadish Debbarma tongo, chini bubagra tongo, Tripura University ni Professor Sunil Koloi tongo, ang tongo, chini NRC ni case o soi thai Supreme Court o wngkha. NRC case o chwng Bharatni Songbidanni Article 6 abono ontorbhukto khai rikha. O Article 6 o tamo swijak tong, 1948 ni 19 July ni uklogo ulo jara phainai borok original inhabitant ya. Assam o jodi NRC chalu wngwi mankhai, Tripura haste khe tangwi maya wngnai. Manipur o jodi inner line permit ri mankhai, Tripura haste khe tangwi ri maya wngnai. Abono segwi si ma tongnai, sanwi ma tongnai takhurok bukhurok. Aboni bagwi chwng kiriwi lab kwrwi, chwng chini hani bagwi, chwng mwthangnani bagwi, mwthangjanani bagwi, chwng kiriya. Ang agino sao, chwng silai bai choba khaimano sao, chwng agibo kiriya, tabukbo kiriya, ang tabukbo kiriya, ani mungwi kwbangma case tongo. Ang phuraino 1 tarik, eko Jampuijalo chini char jona, chini kaisa Apon Debbarma sub zonal chairman bini bo case tongo, tei kaisa sub zonal chairman Suron Debbarma tongo, ani tongo, tei kaisa kwbangma Kamalpur ma khasigo ang phaima khasigo. Ani case kwbangma. Ahai phano o dophani kok sai phaikha khai, o hani kok sai phaikha khai, mokolni muktwi yoro, kha yogo. Aboni bagwi ma sao, ma khaphungo. Miyabo ang ani khoroksa choba khaiphuru Monju Rani Debbarma Khowaini thwi thangkha kok lai phuru. Bini nukhungni borok rok bai malainani muchungjago. Ang ni oro phainani kok tongmani phaimaliya. Bini nukhungo thang malaikha. Tai khoroksa Matham Koloi, NLFT ni bini sak belai khe hamya. Serious. Puisa kwrwi bini rang kwrwi doctor naijagwi maya. Miya thangwi bono chubaikha. Bono wngkha. Tai ang daitto nai phaikha Matham Koloino ang chikitsa khlainai, bono Silchar o rohornai hinwi, bo Silchar o khainani hinwi. Aboni bagwino takhurok bukhurok chwng bubagrani twiphang bai jebono thansa khlaiwi chwng ADC o achuk phaikha, 2023 o chwng thansa khlaino chwng khomota o phainai, phunugwi rinai. Onek borok sao, Tipra Motha bai khe khomota phainai, onek wanjwino chwngno kentaio, chwngno bengaio. Borokno chwng 2023 o kwbang khai jitiwi gong sari rinai gong. Borok gong samani yato. Aboni bagwino takhurok bukhurok ang sanani naio. Je dopha chobano puitu thangya, o dopha salsa komorwi thangnai, ar je dopha choba khalai tongnai, o dopha salsa thangnai. Aboni bagwino tini East Timor, tini Ireland borok thangkha. Chwng silai hai khe ostro wngwi se chwng tabuk koknani nangnai chini odhikarni bagwi. Aboni bagwino tini oro je phainai, norok jotono sengkrak, norok jotono silai, ekta AK-47 ni je phan, tini oro tongnai norok bo aswkno phan. Aboni bagwino takhurok bukhurok, chini choba, chwng continue ma khlainai, chwng continue khe jodi khlaiya hingkha khai, chwng salsa komorwi thanai, o komornani lamao, o swngcharo chini, nini next generation no chwng bahai khe khapani khlainai. Aboni sai, chwng jodi choba khlaiwi thwikha khai, salsa laibumao nini ani jotoni mung tongnai. Aboni bagwino chwng chini dopha o hani bagwi chwng choba ma khlainai. Ang tai bisi sanani nailiya, ahai na ahai, norokno kaisa kok kwcharwi ang sanani muchungo je bwskangni je chini Delhi je obhijan YTF ni twi thangbai, aro kwbangma, kwbangma state ni ojamarok, Chief Minister rok, North East ni regional party ni ojamarok, Even Baichung Mutia bo aro bason rinani kok tongo hinwi ang khwnao. Aboni bagwi chwng aro jotono thangna. Tini oro belai kheno chwng mwchangkha. Chini bukhuk Patal Kanyani demonstration o bo ang bubagra bai khwnai thangkha. Aro bo chwng borok bai himwi kha. Bwkhakai bono chwng tini ang o demonstration ni bisingtwi koboknai, phaidi bukhuk alada khe kamungnai, nwng bo hani bwsa, chwng bo hani bwsa, chwng thansa khaino choba khwlainai, phaidi lachinani kok kwrwi, nini kuno dukho tongkhai, nini sanmani muchungmani tongkhai, nwng dukho tongkhai, phaidi chini bubagrano phaidi, chini bubagra maya gwnang, bo jotono hamjago, jotono khairogo, jotono chubago. Tai takhurok bukhurok chini o demonstration tini no bwdwi painai, ang ukhurok teibo kok kaham kaham sanai, teibo chini laibumani kok rok no sanai, musuk sawi no ahai no ahai norok jotono kwrak phan kwrak wngwi tongdi, seng kwrak wngwi tongdi, seng kwrak wngwi tongdi, musuk sawi nani kok mwthaka, jotono no khulumbaikha, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung.